Пӗлтӗр Улатӑр районӗнче тавар ҫаврӑнӑшӗ ӳснӗ. Ытти муниципалитетсемпе танлаштарсан вӑл тӑваттӑмӗш вырӑнта. Ҫынсен ӗҫ укҫи те хӑпарнӑ. Ял хуҫалӑх таварне сутассипе те районта курӑмлӑ ӗҫленӗ. 2017 ҫулта 842 миллион тенкӗлӗх тавар туса илнӗ. Вырӑнти хуҫалӑхсемпе предприятисем мӗнлерех ӗҫленине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев экономикӑри, социаллӑ пурнӑҫри кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май хакларӗ. Районти ҫӗр ӗҫченӗсем патшалӑх пулӑшӑвне 27 миллион тенкӗлӗх тивӗҫнӗ. Хальхи вӑхӑтра районта ҫӗнӗ инвесторсем ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал районта тӑватӑ инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 31 миллион тенкӗпе танлашать. 2017 ҫулта пурӗ 7000 гектар усӑ курман ҫӗрсене шута илнӗ. Вӗсенчен 2500 гектар ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫал та ҫакӑн чухлӗ ҫӗр тирпейлесе акса хӑварма палӑртнӑ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ те тимлӗхре. Пӗлтӗр районта 17 ҫухрӑм ҫул юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫурт-йӗр тӑвассипе те тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ Улатӑр районӗнче. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа пилӗк проект пурнӑҫа кӗртнӗ. Кӑҫал вара вӗсен шучӗ тӑххӑра ҫитнӗ. Пӗлтӗр районта пурӑнакан 5000 ытла ҫын социаллӑ пулӑшу илнӗ. Халӑха пулӑшу кӳме хыснаран 77 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Бюджетри кашни тенкӗ шутра. Районта ӗҫ укҫине конвертпа пани сисӗнет, палӑртрӗ республикӑри финанс министрӗн ҫумӗ Фарида Муратова. Предприятисен налук парӑмӗ 5 миллион тенке ҫитнӗ. Организацисемпе заводсем муниципалитет пурлӑхне тара тытнӑ парӑм 500 пин тенкӗпе танлашать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Улатӑр хулин аталанӑвӗпе те паллашрӗ. Муниципалитетӑн ҫут ҫанталӑк газӗшӗн пухӑннӑ парӑма ҫитес вӑхӑтра парса татмалла. Строительство тытӑмӗ те уксахлать. Ҫурт-йӗр хӑпартассипе тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Ҫамрӑк ӑру муниципалитетра пурӑнма юлтӑр тесе меллӗ условисем йӗркелемелле. Республика Пуҫлӑхӗ Улатӑр хулинчи влаҫ умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ.